สวัสดีค่ะดิฉันโบนัสไฟแองเจิลค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับรถ Isuzu ใหม่ค่ะ Isuzu X Series แรงสุดขีดเต็มสปีด 1000X นะคะตอนนี้เราอยู่กันที่สตูดิโอ JSL ค่ะซึ่งในค่ำคืนนี้นะคะจะมีการแข่งขันอันดุเดือดที่ได้ชื่อว่า Ignite World Championship 2018 ค่ะเป็นศึกการแข่งขัน MMA ระดับสมัครเล่นแบบลีกครั้งแรกในประเทศไทยนะคะซึ่งจะเกิดขึ้นด้านหลังของโบนัสที่นี่เลยค่ะตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางบรรยากาศการเตรียมตัวนะคะเตรียมความพร้อมของการแข่งขันในค่ำคืนนี้ค่ะซึ่ง Ignite World Championship 2018 นะคะจัดขึ้นโดยบริษัท JSL Global Media จำกัดค่ะร่วมกับ True for You ช่อง 24 นะคะเพื่อสร้างโอกาสให้กับนักกีฬา Mixed Martial Art ของไทยสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะคะก้าวเข้าสู่วงการ MMA ระดับสากลค่ะและมีโอกาสเป็นตัวแทนทีมชาติไทยนะคะในการแข่งขันระดับเอเชียต่อไปค่ะที่ผู้เข้าแข่งขันนะคะผู้ชนะจะสามารถคว้าแชมป์แล้วก็รับเงินรางวัล 100,000 บาทค่ะและสำหรับนอกจากจะรับการถ่ายทอดสดนะคะทาง YouTube for You แล้วนะคะคือค่ำคืนนี้เนี่ยจะเต็มเลย2 ชั่วโมงค่ะการแข่งขันนี้นะรับรองว่าสนุกเร้าใจกับศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานนะคะและต้องขอบพระคุณ Isuzu X Series ค่ะแรงสุดขีดเต็มสปีด 1000X ค่ะและเครื่องดื่ม M Storm นะคะปลุกสายฟ้าในตัวจุดฟ้าในใจที่สนับสนุนการไลฟ์นะคะในวันนี้ครับเวลา3 ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะมีนักสู้สมัครเล่นนะคะทั้งหมด8 คนจาก4 ทีมค่ะมาพิสูจน์ทักษะนะคะการต่อสู้กันค่ะเพื่อเป้าหมายในการคว้าชัยชนะให้เป็นแชมป์นั่นเองค่ะโดยเราจะมีทั้งหมด4 รุ่นด้วยกันนะคะคือรุ่นบันตัมเวทรุ่นสโตรเวทรุ่นเฟเธอร์เวทและไลท์เวทค่ะคู่ที่1นะคะรุ่นบันตัมเวทที่ติวัฒน์รัฐานิติธนายศค่ะพบกับรุ่งโรจน์โพสีรุ่นที่2รุ่นสโตรเวทนัทกมลจันทาสีพบกับประภัสสรธัญวานิชค่ะคู่ที่3รุ่นเฟเธอร์เวทนภพลปลอดภัยพบกับปราดบัวพาค่ะและคู่ที่4รุ่นไลท์เวททิติพันธ์ต่อเติมกิจชัยพบกับชยานนท์โพธิจันทร์ค่ะซึ่งสามารถติดตามชมกันได้นะคะในคืนนี้ค่ะช่อง 24 ค่ะ True for You ตั้งแต่ 3:30 จนถึง 5:30 ค่ะและอีก1ช่องทางค่ะสามารถชมออนไลน์ได้นะคะทาง Facebook ค่ะ Ignite Fight Club ค่ะรวมถึงเรามีเป็นภาคภาษาอังกฤษด้วยนะคะเป็นบรรยายภาษาอังกฤษทาง YouTube Channel ค่ะ Ignite Fight Club ค่ะ For English viewers please check out our YouTube channel Ignite Fight Club for the live Ignite World Championship 2018 final round which will start at 9:30 tonight and you can also follow us on Facebook Ignite Fight Club อะไรค่ะและตอนนี้นะคะก็ใกล้ถึงเวลาแล้วเพราะว่าวันนี้ค่ะเราจะมีการต่อสู้คู่พิเศษด้วยเป็นไฟพิเศษนะคะเรียกว่าเป็นซุปเปอร์ไฟนะคะรับรองว่าพิเศษอย่างแน่นอนนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีซุปเปอร์ไฟนะคะ2 ไฟด้วยกัน There we are, John. So on the undercard, we have 2 fights of the 4 fighters fighting in these 2 fights. 3 are making their debut. 1 is going to try and rectify an 0-1 record. Oh, it just got absolutely crazy at the JSL Arena. ให้กับทีมงานและก็กองเชียร์ทุกคนที่ปลุกพลังในการเชียร์ในวันนี้ค่ะและตอนนี้ถ้าพร้อมอยู่แล้วนะคะขอพบยังโอเคค่ะอะไรเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะได้เห็นการไฟท์บนเวทีอย่างแน่นอนค่ะเราจะมาเล่าถึงการแข่งขัน MMA ให้ทุกท่านได้เข้าใจสักนิดนึงค่ะสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคยกับการต่อสู้การแข่งขันแบบ MMA นะคะ MMA นั่นคือการต่อสู้ค่ะการแข่งขันเป็นกีฬาที่นำเอาความสามารถทางด้านการต่อสู้ทางไหนก็ได้แขนงไหนก็ได้มาต่อสู้กันบนสังเวียน8เหลี่ยมแห่งนี้นะคะนักสู้จะมีทักษะมวยไทยก็ได้ยูโดก็ได้เทควันโดยูยิสูหรืออะไรก็ได้ที่คุณมีนะคะมาต่อสู้กันบนนี้ค่ะซึ่งจะเห็นความดุเดือดความเร้าใจและนี่นะคะเป็นการแข่งขันระดับลีกครั้งแรกในประเทศไทยค่ะเราจะเห็นความสนุกบนเวทีอย่างแน่นอนค่ะซึ่งซุปเปอร์ไฟท์ในคู่แรกนี้นะคะเด็ดมากเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยคู่แรก
คนแรกเป็นลูกชายแท้ๆเลยนะคะของครูทองโค้ชของเรานั่นเองค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งลูกของคุณดูค่ะสัญญาคุณากรนั่นเองโอ้โหจะดุเดือดจะสนุกสนานขนาดไหนเราต้องเตรียมตัวกันได้นะคะและตอนนี้นะคะเราส่งไปที่พี่ปางบนเวทีได้เลยค่ะ Ground battle fighting MMA. John, why don't you take us through the rule set for this amateur bout? Okay, remember we're going under the Team MAF certification rule set for Team MAF, going with the IMAF, the International Mixed Martial Arts Amateur Federation, as well as the guys down at MIMA. Give a big shout out to MIMA and all the folks down in Malaysia. Remember, no elbows, no knees to the head of a grounded opponent. The only leg locks that are allowed are straight ankle bars, and then of course, no small joint manipulation or pressure point strikes, and this includes the back of the skull and the spine. We're going 3-minute rounds here. 3-minute rounds apparently. For these though, these super fights, did he say, am I not correct, that he said only one? We will have to wait and find see, out. John. That we will have to wait and see. Again, we should know pretty quickly when they start off, because previously in the Ignite Warrior Championship, under the championship bouts themselves, they have been one round fights. Therefore, the fights are kind of getting go right from this beginning, which is not what Muay Thai practitioners are used to. No. Ignite is a fantastic package, and it's growing the game, supporting the sport of mixed martial arts. Sanapsanuntoy. All things happening here as they touch gloves. John Lai, our referee, in charge of the action as it goes down. Squaring each other off. Big kick there from the red corner and followed up from his opponent in the blue. They're trading right away. Just going low, guys. They're certainly trading like it's a one-round fight there, John. They certainly are. It actually almost looks exhibition style as they were doing a little Shotokan karate, just strikes to the body. I don't know if you noticed that, Mark. Red on top. Sunbent. Trying to impose his will, bringing up the knees and controlling the body. Rabbit punches coming from his counterpart, Patipat, in the blue corner. And he goes to get his back. He's got his back. Looks for the rear naked choke. He's off to the side. John Lai is on top. And Sanpat is looking at the referee. He does not have a closed neck, if you will. How much time does he need until he gets it? Oh, and he taps out. There's the tap. And people are high-fiving right and left here. The crowd has gone wild. Master Tong is up on the apron. Wow. Electrifying here in JSL Arena. I tell you, man, if you are not, if you have never been to Bangkok, Thailand, you should obviously go there. But if you are in Bangkok, Thailand, I suggest getting down to JSL Studios right now to catch the Ignite Warrior Championship and the excellent fights that were just started by this IWC Undercard Series C Super Fight. That was a quick fight there. Again, seemed like he knew he didn't quite have the rear naked choke, but he kept on fighting for it, and eventually, let's be honest, Patipat didn't have a defense for it. Correct. And as we saw last night, if you keep going and you impose your will enough, keep following just the never dream. give up. Just keep going for it. Oftentimes you can get it. Correct. It's not really a clear rear naked choke, but it was uncomfortable enough for him to tap. I think that was partly uncomfort, and also then a little bit of panic was setting in there more than anything, because as you said, John, he didn't fully have it. Those are their fathers that we are taking a look at, by the way. Oh, wow. Yes. So both men watching their sons battle it out. It doesn't take any points to work out whose father's who. Oh. Cheering Do we and even need to angry. know? Yeah, there you go. And high-fiving each other. There you go. และผู้ชนะในยกที่ 1 ในเวลา 58 วินาที โดยการซับมิชชั่นจากมุมแดง The Red Corner สังเพชรคุณากร Well, there you have it, folks. Sanpat, your winner of this first bout of the evening on the IWC Undercard. And he did it in fantastic rear naked choke fashion, 58 seconds into the very first round. And hopefully, he will decide to stick with this mixed martial arts game, go on and grow it, because he obviously has a fan base. Absolutely wild. แผนอะไรคะแผนอะไรเล่าสักนิดนึงเห็นพี่กิ๊กบอกตามแผนอะไรเอ่ย ก็จริงๆก็เป็นแผนว่า
มื่อกี้ตะโกนเยอะเสียงแหบช่วงสั้นกว่าก็ต้องพยายามเข้าไปใกล้ตัวเพราะว่าน้องแทนได้ช่วงที่ยาวกว่าก็พยายามเข้าไปใกล้ตัวเพื่อใช้วิธีจับเพราะว่าถ้าอยู่ข้างนอกก็จะเสียเปรียบประมาณนี้ ค่ะ อันนี้คือตอนไปซ้อมนี่พี่ดูได้ไปซ้อมด้วยไหมคะ ไปดูเฉยๆครับ ไปดูไม่ได้ไปช่วยฝึกซ้อมอะไรเป็นคู่ซ้อมให้ลูกชายไหมคะ ไม่มีปัญญา โดนลูกชายต่อยมาบ้างไหมคะ ไม่ได้ทำไม่ได้ก็มีโค้ชมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ อันนี้คือตามที่คาดหวังเลยไหมคะ มีความกังวลอะไรก่อนหน้านี้ไหม ก็ คะ ไม่ได้คาดหวังครับเพราะว่าเป็นไฟท์ที่เป็นพิเศษต่างคนต่างไม่เคยชกไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเขาไม่เล่นกันถึงตายหรอกพี่ ค่ะขอบคุณพี่หนุ่ม ขอบคุณมากครับ ค่ะ ขอบ For คุณ those มาก of you English และตอนนี้ speakers in the house, I'm going to hand it over to ขอ Mark ไป Babbitt, คุยกับ my คุณ partner ทอง in ก่อน crime, to ค่ะ go over what he was just saying. สวัสดีค่ะ Long story short there, John, he was saying it was a bit of a rangy game there. The range of the two fighters is very different. Therefore, the game plan was to move in close and have it a bit more of a เพราะ close ก็ถือว่า range fight. ตื่นเต้นดีครับ ค่ะ กับคุณดูกับพี่ดูครับคือเป็นใหม่ทั้งคู่ Love และ it. ใน Just เกม with การ Moses. MMA คือเขาใช้ในกฎเขาว่ามีใช้ทุกอย่างจริงแต่ว่ามันมีตัวต่อยแค่ข้างล่างครับ ค่ะ เป็นสมัครเล่นก็ถือว่าน้องเอ็มลูกคุณดูแข็งแรงมากครับเขาอยู่ในสายเวทเขาทันทีน้องแทนที่ลูกชายผมก็เป็นครั้งแรก ค่ะ คือทั้งที่ผมเป็นโค้ชของ UFC ที่อเมริกาที่มีชื่อเสียงก็จริง แต่ลูกชายก็คือเขาต้องอ่า ยังไม่เค เรียนรู้ ยมาก่อน ใช่ เลย ครับผม อันนี้คิดว่าต้องไปปรับตรงไหนบ้างคะ มันชัวร์อยู่แล้วครับ เพราะผมพ่อเก่งลูกก็ต้องเก่งครับ อ๋ออั อันนี้คือจุดเริ่มต้นครับ ได้มาจากสายเลือด ใช่ครับ อ่า พ่อคือนักฆ่านัก So he's saying that his อันนี้คือเป็นเกมกีฬา like father like ข son. อบคุณมากครับ His พี่ son ดู is ที่ให้น้องเอ็ม tough because ทด his ลองกับ father's tough. ให้ทดลองกับ And น้อ he งแท took น him ค out รับ the ผม different skill sets ค่ะ needed ขอบคุณ to be an ค่ะ overall fighter ขอบคุณ for ค่ะคุณดูแล้วก็คุณ the ทอง larger ด้วยนะคะ platform. ครับผม ค่ะและตอนนี้ส่ง Always กลับ great ไป to ที่ hear พี่ from ตาม Master เลย Tong. ค่ะ The man is ขอบคุณน้อง arguably more โบนัส famous มากๆ to an นะครับ English-speaking audience as he is the และ man, the myth, the legend from Alpha Male. Yeah, Alpha Male. From the UFC, the lot of fighters from Alpha Male went to fight in the UFC. Very, very big names. They're known for great striking as well, which is what Master Tong helped them out with. ธนากรน่วมหนูและนพรัตน์ร่มโพขอเชิญนักสู้ Right, we're moving into the next bout. This will be a bantamweight bout at 61 kilograms. Going straight into it, Mark. No time to waste here at JSL Coliseum. I tell you, man, this one though, a little bit older. Man steps in at 34 years old, and he does not get the screams from the young ladies. A little disappointing. If I was him, I would be a little bit heartbroken. I'll tell you the truth. Again, Namparat Rompo. Weight 63 kgs is what he came in at. Again, it is a bantamweight division, but these are basically exhibition fights. So, IWC undercard. John, speaking of exhibition fights, I am just hearing that the first fight was a no-punch exhibition No fight. punch to the head, apparently. Yeah, and apparently there was a bit of confusion there when he took the punch to the head, which is why it went down to the ground. Some people complaining. I personally think you're going to fight, take some punches to the head. Again, if you're in the cage, suck it up, Cupcake. That's what I think. I think you're going to get into the sport, you're going to get punched. และคู่ต่อสู้ของเขา นักสู้จากมุมแดงนพรัตน์ร่มโพ And as you heard it, So yeah, I've got confirmation in. Sorry, from the first fight, the standing was no punches to the head, kicks okay, and on the ground, no head strikes and no knees. So the first bout there did seem as though there may have been a bit of rule breaking, but I'll be honest with you, John, take a hit, take it like a man, move on. Yeah, it was outside the rule set. It's tough though, when you're fighting under different rule sets that you're not used to. Especially when it's removing weapons that you're so frequently using, it's natural to go and shoot off something that you normally use. Anyway, Correct, that's Mark. enough of that fight there. Let's move on. but it's even more limiting to our already limited. Yeah, amateur mixed when you martial have arts amateur space. fights, you're already limiting quite a lot of the more dangerous things. So more removal of rules. It's very confusing for the fighters. So
No one was hurt, so, you know, it doesn't matter. Red corner, no. How do you pronounce it for me? I'm going to say Noparat, but I'm not too sure because I didn't see it written in Thai, John. We've got these in English. There you go. Noparat, and then Thanakorn. Oh, look at that. 34 years of age is the blue corner. 17 years of age is the young buck in the red. That being said, I always love when this happens. Me too. That being said, 34 years of age, he's actually 0-1 in his fight record. So he's not been fighting for 20 years. They're now trying to take on a youngster. No, we still trying to match it up. Ian Cartwright, our referee in charge of the action when it gets underway. There you hear the horn. Ladies and gentlemen, we start off. Ooh. That's a big sweeping kick there. Mr. Rompo again, trying to stand his ground. Blue corner actually almost could have had a guillotine right there. Jumped into it, and he brings him down. Nice takedown. Let's see if he's going to get these hammer fists. Ladies and gentlemen, remember there are no elbows. It does change the striking game. That it does. On the ground, profoundly on the ground and pound. Things are much more telegraphed. They come from much higher up. Tanako in the blue corner doing a very good job of keeping his knees high to control the body of his opponent. And let's see if he can get that knee on belly and bring it over. He actually brought a knee up to the side. I very much appreciate that. Brings the other knee. Okay, great knees on the grind. I wonder if he's going to try and step over and go for full mount. There it is. Steps over. Takes half guard. Now full mount. Let's see if he can do this. Well, his opponent, unfortunate, his opponent seems to almost be giving up his back there. Now back on regular old mount against the cage. He's not in a good spot here. Ladies and gentlemen, remember, amateur fights are typically stopped earlier than professional fights with ground and pound for the safety of the fighters. No need for too bad injuries happening here at JSL Media. This is seconds away from being stopped, ladies and gentlemen. Let's see how long our referee will let this go. A great way of just pushing down the face. There you go. We're all over. Yes. Great job. He pushed his face down to spread the contact out, and then knuckled up with the right hand for your winner out of the blue corner, Mr. Tanako. I don't think I've ever seen someone pin down his opponent's jaw against the floor and then rain down punch to the other hand. Very deliberate. I mean, he actually did peel him off. Yeah, it was pretty interesting to watch. Again, great times had by all here at JSL Media. Big shout out to M Storm and Azuzu for making this magic happen, as well as Team F, the Ignite Fight Club, True For You 24, of course Fairtex, throwing the game. We take a look at the replay. Action started off fast and furious like Vin Diesel. When they locked up, it was a big slam, and that slam pretty much solidified the impact of the rest of the fight. Great action had by Tanako as he used those hammer fists, the great knees as you saw, and as soon as he was able to get the knee across of the belly, he was able to peel down his opponent's face and rain down those Fairtex gloves until our referee Ian Cartwright had seen enough, and we will have your official announcement of your winner in just a moment. There you go, John. A bit more action of that, pinning the jaw down and going for the ground and pound. I think a lot of these fighters, they are trying to rely on their stand-up skills, and one of the first things they learn when they come into amateur is you need to have a good ground game. So Tanako moves to 1-1 in his his amateur record. Great respect shown by both men. IWC Super Fight รุ่น Catchweight ผู้ชนะก็คือสันเพชรคุณากร และ IWC Super Fight รุ่น Bantamweight นะครับผู้ชนะก็คือธนากร IWC Undercard Series C fights that were happening here. Basically a little prelim game time to until the show starts. The actual show picking up at about 9:30 this evening. Championships. We are here for the 2018 finals. Speaking of which, ladies and gentlemen, let me quickly run over the fights that we have coming up on the
Ignite Warrior Championship. On the first bout of the evening will be a bantamweight bout. Bantamweight bout between Lu and Gong will be fighting to see who is the winner there. Gong currently the favorite for the show, but Lu is very, very confident in his ability to get the win in that bout. The next one is the ladies strawweight division, where we have Nat or Wonder Girl against May, both fighting each other. Both these girls have a great skill set, with Wonder Girl being a fantastic Muay Thai practitioner with great ground game that we saw in the last fight. As well with May, a very fast learner, very fit, very strong fighter. Moving to the next bout, we're going to have a featherweight bout, which will have Brat against Narupon, or the Tooth Fairy. Brat again they've already fought, and Brat won that fight, and now the Tooth Fairy is back for revenge. And then the final being the lightweight division with Chayanon against Titipan. Both these guys here looking to get the win and win the entire show. So ladies and gentlemen, that will be at around about 9:30, 9:45 for those fights. And as you can see right now on stage, we have President of the IMAF Federation, International Mixed Martial Arts Amateur Federation, President Keith Brown, in his lovely blue jacket. Everybody's got the blue jacket up there. Handing out the medal ceremony for your two super fights that just happened. Absolute mega super fights, I'm going to add. Super duper mega super fights. Keith Brown and IMAF Federation growing the game and supporting the sport and trying to get amateur into the Olympics. Sport mixed martial arts in the Olympics, hopefully in 2028. That's the goal back in Los Angeles, California. I believe that's already Wow, that would be fantastic. finally figure out who the toughest man on the planet is in terms of amateur mixed martial arts. Exactly. Also, they're looking at some great team formats. I'm a huge fan of team formats. I don't mean that crazy Russian thing where they all fight together at the same time. I mean team formats where you have a team and they all fight each other separately and you go through point collecting. I think that's a fantastic format. We all love seeing teams. Really gets everybody by. It's a great way to get people involved, loving and hating each other at the same time. Peace on earth through punching each other in the face. That's what it's all about. The only way. Well, there you have it, folks. This was our Ignite Warrior Chief. ใหม่ Isuzu X Series แรงสุดขีดเต็มสปีดพัน X พร้อมข้อเสนอสุดแรงที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศวันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้